To jest fragment filmu Msza. Ty, Emil, wstawaj, Pierunie, do kościoła już dzwonią, czas się zbierać, wstawaj. Każdy zaś był w tej nocy, kurde, z Albertem, u Petra, ja nawet nie wiem, o kiedy żeś przyszedł, teraz ci się spać, wstawaj, bo trzeba iść, zbieraj się. Godą ci, wstawaj. Ty, Pierunie, no jakżeś ty się oblyk? Zielone galoty do kościoła, Pierunie. Wyglądasz kobieta gorolka. Co, mnie się tego no tak bardzo fajnie chodzi. Żółte fuzekle się jeszcze wejdź, różowy binder. Ty, a przede wszystkim się pomóc włosy i ulizę się, przecież ja tak z tobą nie pójdę do tego kościoła. Doprowadźcie mi do porządku. Jak normalny chłop możesz wyglądać. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.